Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Ale, mete, mete. Eh, Dave, kouma sa, kouma to fer? Hein? To fer, hein? Eh, ale dou. Eh, zis mo al twalet la, vinn ar mwa. Eh, gete frer la, ki bizin koudme pou tini zouti, ki... Eh non, be fam toultan al twalet ansam, anvi kone ki sa fer. Ale, ale. To krwar ki zot fer kan zot al twalet ansam? Devet enn pomp ti parfin, pandan ki lot la pe fer so bezwin. Tini mwa, tini mwa, mo, anfet, mo linpresion zot fer sa poz la, koumsa zot kapav... Ah, zot fer kouma? Koumsa, koumsa, zot fer kouma? Non, kapav zot pe al raze, me a de. Koumadir, enn donn koudme dan bann landrwa inpe pa aksesib, koumadir. Ale, dan lakaz, mo dakor ek twa, me dan twalet diskotek, lerla? Non, to kone, mo pe kalkile, mo sir zot al fer bann inkantasion, akoz samem zot res zenn kouma. Wi, lerla zot servi vaz twalet kouma sodron. Sa kouma. To pe gard zot sorsier, sa, la. Eh, Jocelyne. Kifer tifi al twalet ansam, hein? Be, pou nou koze ouswa, be, pou nou santi nou an sekirite. Ah, mersi, mersi, mersi. Mo dir twa sa, zot fer sa poz la, sa. Non, mwa, mo dir zot servi sa vaz twalet la kouma sodron. Non, zot fer sa poz la pou zot kapav tchis.